Tugot, di napalabas. Di napalabas, saan ang nagrana dadayana ken gardo iti tiyendaan. Naku na ti balasa nga adantupay sa bali a panawen, amaam muna ana imbag da Alona ken gardo. Saan amapunas iti lagip ni Alona ti kinaimbag nga impakita ni Diana ken Juana. Iti sa bali a bangir, nakapungtot ni Doña Dolores ken ni Celia, ket sinabwagan na daytoy iti napudot a kape. Naamuan mo't ni Diana tinapasama ken ni Celia, iso a kinasarita na ti inana. Ad-addamanen ang nakapungtot ti Doña, ket inungtan na ni Celia. Iti sana nagbayag, dinamag ni Doña Dolores no asino ti kinasarita ni Diana iti cellphone. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo ang napauluan. Tugot, di napalabas. Anya timbaga ni Hepe kan ka, iha. Adda ka no nakita daan nakawalang a motorsiklo iti igid ti kalsada. Amanghan no ti motorsiklo ni Ruben ti nakita da, mama. Anya, Oh, apay akas ta ti reaksyon mo, mama. Apay akas lamadanagan ka iti imbagag. kwa. Apay ko mga agdanag ak iha. Saan ang agdanag? Mama, mapana kita mo't lang iti lugar a nakakitaan da iti motorsiklo. Dayana iha, amangan no maisag makalaang iti papan mo iti daychay a lugar. Makaamundag iti pulis iti motorsiklo a nakita da. Saan pa ya sigurado no motorsiklo ni Ruben ti nakita da? Masapul a mapanak, mama. Kaya't ko a makita ti motorsiklo a nasarakan dagiti pulis. Sige. Napanan ni Diana. Talaga natangkan ti ulo na. Anya ko mati maaramidan na. Saan asigurado no motorsiklo ni Ruben tinasarakan dagiti pulis? Diyos ko. Motorsiklo ni Ruben daytoy. Apay nga day ti daytoy a lugar ti motorsiklo na. Diana? Lindon, agyaman na tayo may kaadagos ditoy. Ita inawagan ka. Diana? Apay da ito yung motorsiklo. Lindon, kukuha ni Ruben daytoy a motorsiklo. Sigun kadagiti pulis. Adda nang i-report kadakwada nga adda nakaparking a motorsiklo iti daytoy a lugar. Aniya? Nabayag kanon a nakaparking ti motorsiklo ni Ruben iti daytoy a lugar. Adayo iti kabalbalayan. Kan nasulinak daytoy a diso. Iso nga inyawag dan kadagiti pan nakabagi ti lintag. Sigurado ka motorsiklo ni Ruben da ito? Masigurado, Lindon. Siyak ti gimatang iti daytoy a motorsiklo ni Ruben. Aniya? Sige, mabit lang ha. Kasaritak biit ti Hepe. Nabalik kayo nagsarita ka ni Hepe, Diana. Anya timbaganakan ka? Ipanda ka no ti motorsiklo ni Ruben iti kwerpo ti pulisya para iti investigasyon da. Kasta ka di? Lindon, mas daawak. Apay anakadanon dito iti motorsiklo ni Ruben. Anya kumati aramidan na iti daytoy a lugar. Orayan tayo ti resulta ti panag-imbestigar dagiti pulis, Diana. No adda dito iti motorsiklo na. Kaya't asawon dayta nga adda laeng iti daytoy a lugar ni Ruben. Kung dagiti nakakita iti motorsiklo, anabayagan ang nakaparada dito ay. Kahit asawan dayta, imposible nga dapay la dito ni Ruben. Lindon. Di tayo pa'y amuno niya talaga tinapasama kini Ruben. Tinasaya, Diana, pumanaw tan iti na ito lugar. Makamundag iti pan nakabag iti linteg nga agimbistigar.
Kaya't ko ti uminom iti arak. Diyak kaya't daytoy paspasamak ita. Talaga adadal ti ulo ni Diana. Iso pa yan, tatak ko namang sapul kin ni Ruben. Selyo! Yagmon ti pulutan! Uwan, Doña Dolores. Umaya ko. Kartingam! Nagbayag kalakit din aya. Adto yung tipulutanam, Doña Dolores. Idisom di talamisan kat pumanaw ka na dagos. Uwan, Doña Dolores. Ala, kartingam ti pumanaw! Uwan, Doña Dolores. Ha? Anakon. Agin umakit di, aging kamabartakak. Awanan ti respeto kanyak ni Diana. Pulos adinan denggan dagiti bagbagakan kuana. Ipilit na ngayatan day jay arupen, kat may salang nga marigrigat. Ha! Jak kayat amay kamang day jay at tao. Iso akagurgurak. Nabartakan ni Doña Dolores. Nagidalatan iti sofa. Sa bahali ti mapaliw ko kuana. Itay pay asaan ang makaid na. Aging ganagin inom iti arak ngagmaymaysa. Ne, da Senyorita Diana kan lindon ti dimtang. Masangpatanda ni Doña Dolores anabartak. Inaklukatan tiri daw. Sana kung nagbayag, Diana, baliwak tumanen ti umay dito'y mansion nyo. Sige. Agyaman na kiti panangkuyog mo kanyak. Awanan yaman na. Awagan nagtulat tano ka sa pulam ti tulong ko. Wen, Lindon. Sige, mapanakon. Aging gaita. Saan ang mapunas iti isip ko? No apay ang naiwalang ti motorsiklo ni Ruben iti dayjay a lugar. Diyos ko, sapay la kumatawan ti dakas na napasamak kan kuana. Ngam, sa dinungatan at talaga ti ayan na. Senyorita, Manang Celia. aglulwa ka man ni Senyorita. Kumusta gayam tinapanan nyo ni Lindon? Talaga ang motorsiklo ni Ruben tinasarakan dagiti pulis. Manang, Anya? madaman ti panagim imbestigar da. Diyak muna niya ti rumbang nga panunuta kita. Senyorita, Mariribu ka na. Anya nga ta talaga tinapasamak ka ni Ruben. Adadan asa anak ang makaid na. Gapo iti daytoy anaamuhag. Mahuyong kakadin, Diana. Di mo ang motor aram, midam. Nagbalin kan ngawan amuna. Gapulang kin ni Ruben. Mama, Diyan ka muna. Ay niya tirumbang ngay bagakan ka. Di pagsayatam, di pampanunutak. Ngam natangkan na talaga ti ulom. Mama, awan dakas na iti aramidag. Iso asaan ka kumamat nga agpungtod. Yan, dadita ni Lindon na nakasagana mga sawakan ka. Ngam nuwa pa yaday jay Ruben ti sa pulam. Mama, Nagsingpat ni Lindon. Agasam. Isa pa yan di mangkuyog kan ka amang sa politiday jaya Ruben. Imbes ko ba ngay sulangan ti ayatam. Mama,
Saan ko nga ay ayatan ni Lindon? Ni Ruben, ti kayat ko. Diana. Di mo didiskarte ti panagbiag. Bumak nang ta. No nilindon. Ti pakiasawam. Isuhan na sayat mat. Nawanan day jay Ruben. Sapay lang kumatasan niyo masarakan. Kawanan bain. Anya? Diyak mamate, masarakan nyo pa iday diya tao. So nga panunot kay Diana. Ikalay sana ka dagos ni Lindon, nosong bata mon tidat daton nang ayat ken ka. Natal na ita dito'y away, Gardo. Awan dagiti bandido, wano aga-agab a lumabas dito'y balay. Ha? Apay na ibagam day Tata Ignas. Napanak itay ijay sentro. Nagadua soldado tinakadeploy. At dalakid di misyon da dito'y nga ili. Ha? Nagraira nga minen, dagiti dakas at tao iti daytoy a lugar. Isu nga imay dagiti nagadua soldado. Tata Ignas. Nasaya at matkit di. Tapno agbalin ang natal na daytoy a lugar. Bantayan tinagadu a soldado. Anya? Saan kayo nakadalyasat iti dayta lugar? Kasanon dagiti kontrabando nga i-deliver ya? Oh, ala, agsubli kayon iti rest house. Saan yun napatuluyan ti agdalyasat? Delikado nga agpaiso. Bye. Oh. At the checkpoint dagiti soldado iti lugar apag naan dagiti agi-deliver iti kontrabando. Awagak langan ti buyer asana may deliver dagiti kontrabando. Narigatan. Ang mga mabulilyaso ti pagna dagiti buyot ko. Mapanak itay di rest house ko. Urayak ti panagsubli dagiti taok. Boss Lindon, pasensya. Saan mo yan i-deliver dagiti armas? Okay lang. Nakasarita kong titawa pang i-deliveran nyo kuma. Pagkalmaan tayo pa iti sitwasyon. Wen, boss. Narigat ti agdarasudos ta amangan no mabulilyaso ti plano. Tilang pagsidawak. Apay akalaat ang nag-checkpoint dagiti soldado. Wen nga root, boss. Oh, sayang ti oras tayo. Ngam sana bali. Saan amay may sa ti aldaw? Pumanaw tumatlang dagijay a soldado iti dayjay lugar. Wen, boss. Ala? Agi na kayon. Dagiti daduma. Agbantay iti aglawlaw te rest house. Tatang, ayan ni Cardo. Apay nga awan diti balay. Jack amuno sa dino tinapanan na, anak ko. Rabi iuna yan. Ngam rimor pa'y laang. Awan ti rumbang apagdanagam ken ni Gardo. Amuna ti araramiden na. Madanagan lang amin. Amangan no umadayo. Kat maranaan na dagiti agronronda a soldado. Awan mat parikot. Numaranaan na dagiti soldado nga agrikrikurida. Awan mat basol ni Gardo kadakwada. Kasanon no ipagarup dagiti soldado a kabusor da ni Gardo. Unay kalakit din aya alona. Samay saan nga umadayo ni Gardo. At dalaang iti aglawlaw. Di ka unay agdandanag. Gardo, sa dino tinapanam iti rabi eh. Apay nga awan ka diti balay. Nagpaanginak lang. Sika talaga. Pinagdandanagnak. Napuyatan na ka nang uruuray kan ka. Pasensya ka na. Parbangon na niti agsubliak diti balay. Madanaganak lang amin no saan ka makita diti unag ti balay. Amang ano pumanaw kan. Alona. Kanya ka din day tang ibagbagam. Apay ko maapumanawa.
Anya ti amok. No pumanaw kalatan asan nga agpakada. Santo mapasamak na ita. Ti kayat ko, kanayon kalata makit-kita. Alona, Nagpigsang amin titibayok no madayo ka. Wano saan ka makita. Iso pang nga asim. Agpakada ka no adda papanam. ha? Kwa. Anya ka din na ito yung ibagbagak. Jay. Oh, anya ti mapaspasamakan ka. Ay, huwag gayam. Nakaluto ako niti pagarmusaran. Agarmusar tayon. Apay nga takas to ti marikrik para ka ni Gardo. Mabainak mo na makisarita kan kuana. Jak mo amo ti ibagbagak no kasangsangok. Jakon mapagsusurot dagiti ibagbagak. Alona? Anya ti araramidam dito eh. Oh, apay kasla nakiktot ka nakakita kanya. Saan mat apay ko mamakigtutak. Di ka naglibak, Alona. Madlaw ko ititigtag na mo. Apay, anya ti mapaspasamakan ka. Mama, Di na kasarsarita, Diana. Ha? Jak kayat ti makisaritakan ka. Panawanak. Mama, aday ta ka manan. Gimura ka manan. Kasano asanak agumurakan ka? Di mo pa yan dengdenggan dagiti bagbagak. Mama, Apay, maipaikan ka ni Ruben ti kinabaknang. Nilaeng lindon ti makaipaay iti tayta. Mama, mabalin ka di? Saan aday ta ti pagsaritaan ta ita? Saan ka di nga iso ti kayat mo ama pasamak iti biyag mo? Diana, agrigat ka lang iti den na ni Ruben. Iso nga isardeng mon ti mangsapol kan kuana. Mama, Kwarta tinapatag itaan, iha. Nawanan ti kwartam, nababaan ti panagkitakan ka, dagiti tattao. anya? Daytoy ti tandaanam, Diana. Jak kayatan ti agsublipay iti kinarikat. Isu akumpat kan kinilindon. Iya sidagmon ti bagim kan kuana. Magagaran akon nga balin a bilyonarya. Mama, anya ka din day ta nga ibagbagam. Saan arumbang ayasidag kulatan ti bagik kan ni Lindon? Gaputa saan ko nga ay ayatan. Ngam dayta ti maiparbang, Diana. Agpanunot ka na imbag. Pagsaya atam daytoy nga ibagbagakan ka, iha. Ngam gayam laang ti pangibilbilangak kan ni Lindon, Mama. Awan ti mariknak a panagayat kan kuana. Di mo pa sinumbatan di damdamagak, Alona. Anyat mapaspasamakan ka. Gardo, kayat ko asong batan ti damdamagam. Mariribukanak. Jak amo ti isungbat ko. Basta naragsakak no makikita ka. Ha? Mabutbutengak met. Amangan no dumtang to ti panawan na panawan nak. Anya? Jak kaya tamapukaw ka kanyak. Gaputa. Ha? Inarakop nak. Alona. Anya ti kayat asawan ti panangarakop ni Alona ken ni Gardo. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez.
May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.